Nii, kõigepealt mäest alla, siis tuleme üles. Ei pea, olen vähe kergema käigu sisse. Siin läheb nalja. Oi, näed, siit lähme alla. Ui, pliäs, juh, heidi. No, kaks korda pain ala maa, võtsin. Ei ole hullu, ei ole hullu, elu hullu. Siin on küngas, lähme siit. No nii. Alla saime. Ja lõikult sammi üles ka. Näe. Nii. Mägi siin on selline. Tõnustab ka kaamerat ka. No. Võtame siis telefon kinni. Telefon kinni. Okei. Okay. Mäks võimsuse. Vaatame. Oi, bled, tain. Näe, siin on natuke kaasa aitama. Peal tagasi. Siin läheb, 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 läheb. Natuke kaasa, natuke kaasa. Natuke veel kaasa ja natuke veel kaasa. Ja... Õnnelik lõpp. Oh. Uhle. No, see on sport. Seda ma nimetan spordiks. See on päris äge. Ma juba tunnen, kuidas... Ultra on ultra, on hea valik, sest teil on 2x800 mõlemal mootoril jõudu, seal on 2x1200, natuke parem, aga pole hullu, aasta aega peame sellega vastu, siis võtame parema.